250 grams na siling labuyo. Tapos 3 ulo ang bawang. Lagyan natin ng 3 cups na oil. Yan. Tapos transfer natin sa kawali. Yan lang muna natin kumulo. Paminta. Asin. Oyster sauce. Asukal. Tsaka suka. Yan. Huwag muna nating haluin. Pakuluin muna natin. Dagdag na rin natin laurel. Dagdag aroma. Tsaka yung ating pampalasa. Yan. Yan lang natin kumulo. Yan na guys. Ayan guys, ganito lang kasimple magluto ng chili garlic oil. Pero na kayo